Herkese yeniden merhaba dostlar. Burç yorumları, aylık burç yorumları serimize Toprak grubu burçlarıyla devam ediyoruz. Toprak grubu burçları Boğa, Başak, Oğlak. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu serinin devamının gelmesi için elbette ki sizlerin katkılarına, yorumlarına bakacağım. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimlerinizi açıp yorumlarınızı da yorumlar bölümünde bırakırsanız arkadaşlar ona göre bir değerlendirme yapacağım bu seriye devam edip etmeme konusunda. Evet, şimdi ilk burcumuz olan Toprak grubunun ilk burcu olan ve Zodyak'ın en kendine yeter, en sadık ve en keyfine düşkün burcu olan Boğa burcuyla başlıyoruz Toprak grubu serisine. Şimdi sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olanlar, ay burcunuza göre de elbette ki dinleyebilirsiniz. Bakalım sizlerin Şubat ayı içerisindeki enerjileriniz neler olacak? Mesajlar, tavsiyeler neler olacak sevgili boğalar? Boğa burçlarının Şubat ayı enerjileri için niyet ediyorum. Sevgili boğalar, nedir sizin enerjiniz bakalım Şubat ayı içerisinde? Evet. Dünyayı düşleyerek var edin. Sevgili boğalar, demek ki siz bu ay biraz daha, şimdi boğalar toprak grubu, garantici, daha maddiyatçı, yani daha maddiyat derken maddi dünyaya, para anlamında söylemiyorum bunu sadece. Maddi dünyaya daha değer veren, gözüyle bir şeyleri somut halde görmek isteyen burçlar olduğu için biraz düşler dünyasından, hayal aleminden uzakta yaşıyor olabilir. Burada kertenkele ruhu 38 numarayla birlikte sevgili boğalara diyor ki biraz istediğiniz, hayalini kurduğunuz şeyleri bu ay içerisinde, yani Şubat ayı içerisinde, genelde de böyle yapmak gerekiyor gerçi ama hani şu anda kartlar biraz daha böyle Şubat ayı enerjisini verdiği için bunu Şubat ayı için söylüyorum. Bu ay biraz dünyayı düşleyerek var etmek. Yani hayallerini yaşamak, düşlerinde yaşamak. Onları gerçekleştirmek için çok önemli biliyorsunuz ki arkadaşlar. Burada arkadaşlar birazcık düşleme yeteneğini, hayal kurma yeteneğini geliştirmeniz gereken bir dönem. Neden böyle söylüyor? Çünkü demek ki boğa burçları için Şubat ayı manifest enerjilerine, isteklere odaklanma, ağzınızdan çıkan şeylerin gerçekleşmesi, aklınızdan geçen düşlerin, hayallerin gerçek olmasına dair, bakın olumlu ya da olumsuz fark etmez. Demek ki böyle bir enerji çalışacak Şubat ayında. Yani bu enerji size çok açık olacak ve sizin de bundan yararlanmanız için hayallerinizi biraz maddiyattan uzaklaşıp ya da dünyevi konulardan uzaklaşıp biraz daha hayallerinize odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Peki bakalım neler söylüyor başka, bakın özür dilerim, para prensi geldi zaten. Boğa burcuna başka ne gelebilirdi ki? Yine para ası ve aşıklar. Wow. Şimdi sevgili boğalar, bakın siz bir takım maddi problemlerinizi, maddi konularınızı diyelim daha doğrusu, Şubat ayı içerisinde bunları biraz çözmeye yönelecek olabilirsiniz. Bunun için uğraşacak olabilirsiniz. Yani zamanınızı, enerjinizi biraz daha maddiyata harcayacak olabilirsiniz. Planlarınız bu doğrultuda olabilir. Ama bu ay biraz daha buna ağırlık verecek olabilirsiniz. Kartlar diyor ki size, bakın sevgili boğalar, yalnızsanız, hayatımda kimse yok diyorsanız, kendinizi işe güce verdiyseniz, uzun zamandır birine dokunmak, birini öpmek, biriyle böyle duygusal bir heyecan yaşamak gibi konularda çok yalnız kaldıysanız ya da bunlar sizden çok uzaklaştıysa,
biraz bu ay, bak bu ay bu konulara biraz artık göz kırp. Tamam mı? Çünkü sana fırsat gelecek diyor. Bunlar da hayatın bir gerçeği. Biraz kafanı şu işlerden, dünyevi işlerden kaldırıp kalp meseleleri ya da böyle seni heyecanlandıracak konulara ağırlık vermelisin diyor. Demek ki arkadaşlar kapat kendini Siri. İlk önce iPhone'unun kilidini açman gerekiyor. Ben şimdi ne dedim de bu açıldı arkadaşlar anlamadım gerçekten. Yani ben burada konuşurken Siri'nin açılması enteresan gerçekten. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Ne diyorduk? Evet şimdi burada biraz daha böyle hayatın keyifli taraflarına. Gerçi boğa burçları keyifçidir de aynı zamanda ancak yani biraz daha böyle onu dengeleyebilmek. Çok fazla maddiyata düşecek olabilirsiniz bu ay arkadaşlar. Bunun yanı sıra. Şimdi 3 kart daha elbette ki seçeceğim ama öncesinde şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Bazı boğalara aşk geliyor arkadaşlar ama aşıklar kartı elbette ki. Bu arada şu kartın güzelliğine bir bakar mısınız lütfen? Bayılıyorum bu destedeki aşıklar kartına gerçekten. Şimdi uzun zamandır yalnız olan, kendini dünyevi işlere çok kaptırmış olan boğalar için aşk fırsatları geliyor. Ancak aşıklar kartı yalnızca aşkı anlatmaz bize elbette ki. Aşkla yapılan seçimlerden de bahseder. Yani burada diyor ki bak bazı fırsatlar çıkacak karşına ve sen bir seçim yapmak zorunda kalabilirsin Şubat ayı içerisinde. Bu seçimi yaparken yalnızca maddiyat ya da parayla ilgili değil, aynı zamanda gönlünün de isteyip istemediğine göre de karar vermelisin. Yani karı çok yüksek ya da bu bakın para değil sadece yani maddi, dünyevi konuda her neyse bu bana çok yüksek getiri sağlar. Bu anlamda daha karlı. Çok istemiyorum ama yani karlı olduğu için kabul ediyorum gibi bir düşünceniz varsa bunu biraz daha isteklerinizle de dengelemeniz gerektiğini söylüyor kartlar arkadaşlar. Bu iş güç konularıyla da ilgili olabilir. Devam edelim. Bakın kendinizi sanki Şubat ayı içerisinde maddi anlamda sıkışmış gibi hissedeceksiniz. Yani böyle olmasa bile kendinizi her zamankinden daha böyle hissedecek olabilirsiniz. Yani maddi konuda bir sıkıntı yoktur aslında. Her şey yolundadır. Ama siz her zaman olduğundan daha fazla panik yaparsınız. Yok ki daha fazla olmalı. Bu kıtlık bilincinden çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu ay bunu hissedeceksiniz demek ki. Bakın. Evet, bu kıtlık bilincinden çıkıp biraz daha farklı bir açıdan olayları değerlendirmelisiniz. Çünkü sizin aslında içten içe bakın. Beni dinleyen çoğu boğa burcunun böyle olduğunu düşünüyorum. Sizin aslında içten içe hayalleriniz var, istekleriniz var ve dilekleriniz var arkadaşlar. Ve bunların gerçekleşebilmesi için kafanızı biraz şu maddi konulardan, dünyevi konulardan, iş güç konularından kaldırmanız gerekiyor. Keyif aldığınız şeylere biraz daha yönelmeniz gerekiyor. Bakın ben çoğu boğanın bu ay Şubat ayı içerisinde aşk fırsatları yakalayacağını düşünüyorum. İlişkisinde bir iyileşme. Tutku söndüyse dünyevi konulara yine çok olan düşkünlükten ötürü mevcut ilişkiniz içerisinde tutku söndüyse bu tutkunun yeniden alevlenmesi. Aranızda bir şeylerin yeniden başlaması. Yokluk hissettiğiniz yerden yani o eksikliğini hissettiğiniz konularda tekrardan bir fırsat yakalamak bunun yepyeni bir başlangıç olduğu hissiyatı ve bunu gerçekten kalpten seçerek yapmak. Yani burada kendinizi toparlayacak olursak arkadaşlar, kendinizi dünyevi olarak kaptırdığınız her şeyden bir farkındalıkla bir dakika ya ben ne yapıyorum? Nereye gidiyorum? Ne oluyor? Deyip şöyle bir parmak şıklamasıyla kendinizi uyandırmanız ve gerçekten keyif aldığınız şeylere de biraz yönelmeniz gerekiyor. Çünkü Şubat ayı içerisinde arkadaşlar çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Şimdi dişil enerji kartları size ne der? Dişil enerjinizden nasıl bir mesaj gelir? Bakalım. Bir de yüksek benlikten kartlar çekeceğiz.
Evet. Dişil enerjiniz göksel ruh diyor 47 numarayla arkadaşlar. Şöyle gösterelim kartı da. Saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtıyorsun diyor. Aslında içinizde bir yerlerde, sizin içinizde bir yerlerde arkadaşlar bir çocuk var. Ve bu çocuk onu fark etmenizi, onu görmenizi istiyor. Bunun çığlıklarını bir süredir aslında bence atıyor. Ancak siz bunu duymak istemiyorsunuz ya da duyamıyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok dünyevi şeylere belki de kapıldınız ki hayal kurmayı bile unuttunuz. İçinizdeki bu çocuğun sesine biraz kulak vermeli ve ne istediğini, onun sizden ne istediğini bulmalısınız. Çünkü eğer bunu yapmazsanız sanki böyle huzuru bulamayacaksınız gibi. Hani şey hissediyorsanız sevgili boğalar, ya bir eksik var ama çözemiyorum ya. Her şey aslında yolunda, param da var, pulum da var, işim de var. Hayatım yolunda ama bir şey eksik, ne olduğunu anlamıyorum diyorsanız içinizdeki çocuğu dinleyeceksiniz. O size ne olduğunu söyleyecek arkadaşlar. Bu kart aslında biraz bana bunu hissettirdi. Eşsiz varlığını onurlandır diyor yüksek benliğim. İşte bu da o eşsiz varlığının içindeki çocukta gizli olduğunu ve onu onurlandırmak demek, onu dinlemek demek, onu duyabilmek demek bazen. Bununla ilgili bir mesaj yüksek benliğinizden de. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorum yapmayı unutmayın sevgili boğalar. Hepinizi kocaman öpüyor ve hepinize şahane bir Şubat ayı diliyorum. Hoşçakalın. Evet, şimdi arkadaşlar geldik Zodyak'ın en meraklı, en pratik, en düzenli ve en titiz burçları, çocukları olan Başak Burcu'na. Bakalım Başak Burcu'nu Şubat ayında nasıl enerjiler bekliyor olacak? Başak Burcu Şubat ayı enerjiler için niyet ediyorum. Güneş Burcu, Yükselen Burcu ya da Ay Burcu'na göre dinleyebilirsiniz sevgili Başaklar. Evet. Nasıl enerjiler bekliyor Başakları? Şubat ayı içerisinde. Gel bakalım. Sen de gel. Hadi bakalım sen de gel. Kartlar biri biri çıkıyor sevgili Başaklar. Size mesajları var belli ki. Hemen bakalım. Kutsal ruh arkanızda diyor 23 numarayla arkadaşlar bu ay gerçekten korunuyorsunuz. Sevgili Başaklar, kutsal ruh yanınızda, sistemden destek var. Her ne yapacaksanız, neye karar verdiyseniz bakın daha kartlarınızı açmadım ama burada sistem tarafından desteklendiğinizi bilmeniz çok kıymetli olacak. Dünya kartı, asa beşlisi ve para ası. Evet sevgili Başaklar, bir dönem bitiyor. Bir dönemin sonuna gelmişsiniz. Kutsal ruh zaten, yani kutsal enerji zaten bu zamana kadar arkanızdaymış. Bunun desteğiyle aslında biraz da bugünlere kadar gelmişsiniz. Belli ki bir şeyleri atlatmışsınız. Ancak burada arkadaşlar bir döngü kapanıyor. Şubat ayı içerisinde kapanan bir döngünüz var. Bu zamana kadar hem kendi içinizde yaşadığınız içsel çatışmaların hem de başkalarıyla yaşadığınız bir takım çatışmaların artık son bulduğunu ve Şubat ayı içerisinde sizlere yepyeni bir takım fırsatlar geldiğini görüyoruz. Yine kutsal ruhun desteğinin sizler üzerinde olması, yani devam etmesiyle. Şimdi 3 kart daha seçelim. Nedir bu? Biraz daha açalım. Bir gidiş var. Bakın bir bitiş var. Yani bir şeyi artık siz arkanızda bırakıyorsunuz. Size hizmet etmediğini düşündüğünüz şeyleri fark edip arkanızda bırakmak. Yani hani şöyle bir şey vardır ya. Ya ben evet bunun bana göre olmadığını biliyorum ama işte bu kadar emeğim var, onun da boşa gitmesini istemiyorum diye tutunduğunuz ne varsa, aman benden değerli mi canım deyip, emeğim de başımın gözümün sadakası olsun deyip ya da neyse işte birikiminiz, yatırımınız neyse, duygusal yatırımdan bahsediyorum. Arkanızda bırakıp ya da maddi de olabilir elbette. Bunları artık arkanızda bırakıp bu döngüyü tamamlamak, çünkü kendinize verdiğiniz değeri fark edip ne kadar değerliyim ben ya, ne yapmış olursam olayım sırf şu yaptığım yatırımlar uğruna tutunmak yerine ben gitmeyi tercih ediyorum, ben kendimi tercih ediyorum dediğiniz harika bir noktaya geliyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bakın gidiyorsunuz.
Ayrılıyorsunuz. Size hizmet etmeyen, sizi yoran, gereksiz bir sorumluluklarınızı üstünüzden atıyorsunuz. Ne varsa arkadaşlar. Artık size hizmet etmeyen durumlar, size uygun olmayan insanlar, ne varsa hepsini bırakıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü zaten Başak Burcu demek düzen tertip demek. Hayatınızda da böyle bir düzenlemeye gideceksiniz belki Şubat ayında. Bir dakika ya, benim hayatımda ne durumda bir bakayım. Şöyle bir önüme alayım olayları, değerlendireyim ve ona göre yeniden bir plan yapayım. Tıpkı bir evi, bir çekmeceyi, bir dolabı düzeltmek gibi ne varsa her şeyi gözden geçirip gereksizleri atıp gerekli olanları temizleyip düzenleyip tekrardan yerine koymak gibi düşünebilirsiniz. Bu sizi inanılmaz hafifletecek ve bununla ilgili çok da fırsat çıkacak karşınıza arkadaşlar. Çünkü sistem arkanızda dediğim gibi. Bakın, artık bu işe el atıyorsunuz Şubat ayı içerisinde. Tamam diyorsunuz, artık bunun zamanı geldi. Ben bunun kontrolünü elime alıyorum diyorsunuz ve bunu kesinlikle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Bana şu anda çok güzel şeyler hissettirdi. Yani Şubat ayı sizin için bir şeyleri düzenlemek, bir döngüyü kapatmak, kapatmadan önce de kutsal ruhun desteğiyle birlikte böyle bir derlemek, toparlamak, gereksiz şeylerden kurtulmak ve yeni bir dönem için hazırlık yapmakla geçecek gibi görünüyor sevgili Başaklar. Aynı zamanda bir yer değişikliği söz konusu olabilir. Çünkü altta gelen 3 kart, hani hepsi de, kartların üçü de bana bir yolculuk, bir gidiş. Bu sadece böyle manevi anlamda bir gidiş ya da bir döngünün kapanması değil. Eğer bir yerden mesela tayin olmayı bekleyen, atama bekleyen kişiler varsa, tayinim çıksın işte iş gereği ya da şu şehre gitmek istiyorum, şehir değiştirmek istiyorum, yer değiştirmek istiyorum dediğiniz bu konuda bir takım kendinizi göstermek, kanıtlamak için çalışmalar, çabalar yaptıysanız arkadaşlar, bununla da ilgili geri dönüşler alacağınız, döngünün kapanacağı bir dönem. Yani terfi almak istiyorsunuzdur mesela, kendinizi kanıtlamaya çalışıyorsunuz uzun zamandır. Şöyle kanıtlamak derken yani kendinizi göstermeye çalışıyorsunuzdur. Hani bu işin altından kalkabileceğinize dair. Bununla ilgili de bir takım geri dönüşler, fırsatlar yakalayacaksınız arkadaşlar. Ama her ne olursa olsun burada kutsal ruhun arkanızda olduğunu bilmek çok kıymetli. Ve bir takım ego çatışmaları yaşıyorsanız bazı insanlarla, bunun da sona ereceğini düşünüyorum. Burada bir tamamlanma kesinlikle var ve bu ayın başında olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Çok uzak bir tarih değil yani. Ay hemen başladığında, örnek veriyorum 5'i civarı. Ay hemen başladığında bu olayları yaşamaya başlayabilirsiniz. Size bir başka yerden teklif gelebilir. Bir başka şehir, bir başka ülke mesela. Aşk konuları olabilir bu, aşkla ilgili olabilir. Yeni bir fırsat, farklı bir şehirden bir kişiyle tanışmak, yer değiştirmek, onun yaşadığı yere gitmek ya da onun sizin yaşadığınız yere gelmesi gibi de düşünebiliriz bunu. Gibi durumlar söz konusu olacak sevgili Başaklar. Evet, bir de şu dişil enerji kartlarından almak istiyorum. Ne diyor? Özgürlüğe uçuş. Hoş geldin. Her şeyin bir amacı olduğunu kabul et diyor. Arkadaşlar, özgürlüğünüze uçuyorsunuz gerçekten ya. Burada bir özgürlüğe gidiş var sanki. Uzun zamandır beklediğiniz bir şey. Yani kendinizi bulunduğunuz yerde hapsolmuş gibi hissediyorsanız, özgürlük, kafesin kapıları açılıyor gibi düşünün. Burada da zaten böyle resmedilmiş. Ve bir dönüşüm, kelebekler var. Harika, gerçekten çok güzel. Böyle bir fırsat yakalayacaksınız belli ki arkadaşlar. Sizi özgürlüğünüze kavuşturacak bir fırsat yakalayacaksınız belli ki arkadaşlar. Bu nedenden dolayı gözünüz kulağınız açık olsun. Gerçekten güzel bir enerji çıktı burada sevgili Başaklara. Evet, bir de yüksek benlikten alalım. Bakalım yüksek benlik kartlarını size ne söyleyecek? Nasıl mesajlar verecek? Sürece güven. Nokta. Sürece güven. Arkadaşlar, yani biraz böyle güvenmek lazım ya. Gerçekten. Bakın, kutsal ruh arkanızda diyor zaten. Şöyle iki kartı gösterelim.
Kutsal ruh arkanızda ve sürece güven diyor. Görüyor musunuz? Yani burada biraz teslimiyet, biraz güven gerekiyor gerçekten. Bunu yapabilirsiniz eğer. Sizin için çok güzel fırsatlar var. Sevgili Başaklar, Şubat ayında hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Evet sevgili dostlar, şimdi geldik Toprak grubunun ve Zodyak'ın en inatçı, en kararlı ve en disiplinli burcu ve aynı zamanda en çalışkan burcu olan Oğlaklara. Sevgili Oğlaklar, bakalım Şubat ayı içerisinde sizleri nasıl enerjiler bekliyor olacak? Bu serinin devamı için, Burç Yorumları serisinin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimlerinizi de açmayı ve aynı zamanda da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi Şubat ayı içerisinde sizi hangi enerjiler bekliyor olabilir? Bu genel bir bakım olacak. Yani ne çıkarsa kartlar doğrultusunda ona bakacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Sevgili Oğlakların Şubat ayı enerjileri için niyet ediyorum. Sevgili Oğlaklar, bakalım sizleri nasıl enerjiler bekliyor? Sevgili Oğlaklar, çalışkan Oğlaklar. Hemen açıyoruz kartları. Wow, Aslan. Oğlak burcuna Aslan ruhu gelmesi enteresan bir durum oldu gerçekten. Şimdi 37 numarayla Aslan ruhuyla başlıyoruz arkadaşlar. Aslan ruhu der ki cömert ruhlu olun. Şimdi bu niye geldi biliyor musunuz? Bence. Şimdi sevgili Oğlaklar biraz para yönetimi konusunda iyi oldukları için ve para tutma konusunda biraz tutucu davranabiliyorlar. Şimdi bu zaman zaman çok aşırı tutumluluk ve cimriliğe kadar gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden Oğlak burçlarının biraz daha maddi konularda cömert olmaya davet ediyor Şubat ayında kartlar. Ya da böyle değilse de arkadaşlar tabii ki ihtimalleri ayıracağız. Şimdi böyle değilse de eğer bir konuda kendinizi tutuyorsanız, yani Oğlak burcu doğası gereği işte disiplinlidir, istikrarlıdır, tutar kendini, duygularını söylemez ya da ne bileyim hani böyle bir zayıflık gibi görebilir bazı şeyleri. Eğer böyle bir durum varsa Aslan ruhu biraz cömert olduğu için, yani duygularını verme konusunda herkese değil gerçekten sevdiği insanlara, kişilere, benimsediği, güvendiği biri olursa eğer ona canını bile verebilir, yani o noktaya kadar gelebilir aslanlar ya arkadaşlar. Burada burçtan da bahsetmiyorum. Aynı zamanda ruh olarak, hayvan ruhu olarak da konuşuyorum. Yani arketip gibi düşünün siz bunu. Şimdi burada biraz daha duygularını vermek, göstermek, bazı konularda sadece maddi değil, manevi konularda da cömert olmaya dair bir davet alıyor burada Oğlak burçları Şubat ayı içerisinde. Demek ki böyle olması sizin için yeni fırsatlar ve yeni kapılar açacak. Daha paylaşımcı olmak, daha cömert ruhlu olmak gerekiyor diyor kartlar, yani özetle. Şimdi bakın, burada sizi yoran, üzen, sıkan, bunaltan ne kadar gereksiz sorumluluğunuz, yükünüz varsa bunları fark edeceğiniz bir ay olacak. Özellikle de para onlusuyla birlikte ailevi konularda, işte aile, akrabalar, yakın çevre, yakın dostlar gibi konularda arkadaşlar, böyle hep sürekli yanınızda olan, yani hayatınızdan çıkaramayacağınız, sürekli hayatınızın içinde olması gereken insanlardan bahsediyorum. Bununla ilgili bir takım şeyleri fark edecek Oğlak burçları sanki bu ay. Ne gibi? Mesela ya bir dakika ya, ben bunu böyle biliyordum ama bu aslında böyle olmayabilir mi? Yani
Ben şöyle bir sorumluluk alıyorum ailemle ilgili ya da yakın çevrem, arkadaş, eş, dost neyse. Ama bir dakika ya, bu beni gereksiz mi yoruyor? Ya da benim düşündüğüm gibi olmayabilir mi acaba ya? Ayıkacağı, bu tür şeyleri fark edeceği bir ay olacak Şubat ayı Oğlak, sevgili Oğlaklar için. Ve bunları fark ettiği için de bunları belki sadece fark etmekle geçecek olabilir. Ama bunları fark ettiği için de sanki böyle bu sorumluluklardan ya da bu konulardan bir uzaklaşış olacak biraz. Şimdi burada anlattığımız konuyla cömert ruhlu olmanın biraz çeliştiğinin farkındayım. Ama buradaki cömert ruhlu olmak buradaki fazla fedakar olmakla alakalı bir şey değil. Benim anladığım kadarıyla şu kombinasyonda diyor ki bak, sen aslında enerjini yanlış yerlerde değerlendiriyorsun. Yanlış sorumluluklar, gereksiz sorumluluklara enerjini harcıyorsun. Oraya harcayacağın enerjiyi daha seni daha mutlu edecek, daha hak ettiğini düşündüğün yerlere ayırmalısın. Buna uyanmalısın. Şimdi bunun ne olduğunu siz bileceksiniz. Burada ailevi bir konu mu var? Yoksa sizin kendi aileniz, yani evli olduğunuz kişi, çocuklarınız varsa böyle bir durum. Bu konuya mı enerjinizi çok fazla akıtıyorsunuz? Yani ya da anne, baba, kardeş, kuzenler, akrabalar meseleleri, yani o çevrede mi çok fazla enerji harcıyorsunuz? Çok gereksiz bir fedakarlık yapıyorsunuz. Eğer öyleyse bununla ilgili bir şey fark ederseniz o enerjiyi oradan çekip daha hak eden kişilere ya da kendinize, bakın bu kendine karşı cömert olmak da olabilir. Bunu bu şekilde değerlendirmesi, yani enerjiyi verimli kullanmak. Nasıl ki biz elektriği, suyu, enerji kaynaklarını verimli kullanmaya çalışıyorsak, aynı şekilde kendi enerjimizi de verimli kullanmalıyız arkadaşlar. Bu böyle bir mesaj olabilir diye düşünüyorum. Özetle, ez cümle, tabii 3 kart daha çekeceğim ama burada enerjini nereye harcıyorsun? Kime harcıyorsun? Aile bağlarının içinde olman demek senin kendini çok feda etmen anlamına gelmiyor. Bir kendine geleceksin. Burada bir toparlanacaksın. Nereye gidiyor benim enerjim? Benim kaynaklarım nereye gidiyor? Maddi ve manevi. Bunlara bakacaksınız arkadaşlar. Sanki bu ay bunları ayıkıyor gibisiniz. Peki devam edelim. 3 kart daha çekelim. Bakın, evet, bunu fark ettikten sonra bir takım şeylere, hareketlere girişeceksiniz gibi görünüyor. Nasıl şeyler olabilir? Para kraliçesi. Anlaşıldı. Evet. Arkadaşlar, yukarıda anlattığım şeylere ek olarak bu farkındalığa vardıktan sonra kime karşı daha fedakar olmanız gerekiyor? Yani kime fedakarlık edip kime etmeyeceğiniz konusunda netleşiyorsunuz az çok ve artık enerjinizi doğru tarafa doğru akıtmak, hak eden kişilere doğru akıtmak yönünde bir karar alıyorsunuz gibi görünüyor ya da böyle bir hamle yapıyorsunuz gibi görünüyor. Ve artık siz Şubat ayında kendinizi eskisi kadar yormayacağınız, üzmeyeceğiniz bir yaşam planı oluşturacaksınız kendinize. Bunu nasıl yapacaksınız? Maddi kaynaklarınızı, önceliğinizi kendinize vererek. Artı insanlarla, yakın çevreniz bile olsa, bakın, aileniz bile olsa, insanlarla mesafenizi koruyarak, sağlıklı bir mesafe kurarak, sağlıklı mesafe kurmak çok önemli burada. Bunu fark edeceğiniz ve bu şekilde bunu yapmanın aslında haksızlık ya da bencillik olmadığını fark edeceğiniz bir ay olacak sizler için. Bence çok güzel bir mesajdı. Oğlak burçlarına çok spesifik bir mesajdı. Biraz daha olgunlaşıyorsunuz bu ay arkadaşlar. Öyle görünüyor. Şimdi dişil enerji kartlarına da bakalım. Bakalım sizlere nasıl bir mesaj verecek. Dişil enerji kartları çok döndü ya. Çok döndü. Bu kadar istemiyoruz. Dişil enerji kartları arkadaşlar, kadın erkek olmanız fark etmez. Hepimizin içinde dişil enerji var biliyorsunuz ki. Bu deste size oradan gelen mesajları verirken şu destede yüksek benliğinizden gelen mesajları verecek arkadaşlar. Şubat ayı için mesajımızı alalım. Tanrıçanın sözleri.
Kendini özgürce ifade et. Hakikati söyle. Kendine karşı dürüst ol. Şu konularda. Bu konuları değerlendir. Kendine karşı dürüst ol diyor. Burada Tanrıçanın sözleri, yani içindeki Tanrıça, şimdi dişli enerji dedik ya, bir erkeğin içinde de Tanrıça olabilir. Hem Tanrı hem Tanrıça dediği ya da hem kral hem kraliçe dediği enerjiler mevcuttur. O tarafınız size diyor ki bak, kendine dürüst ol ve özgürce kendini ifade et ve kendine itiraf et bunları. Bunları fark et ve yoluna koy bir şekilde araba kartıyla birlikte. Peki, yüksek benlik kartları ne söyler? Yüksek benliğinizden nasıl bir mesaj gelir? Bu desteği çok seviyorum arkadaşlar ya. Çok güzel mesajları var gerçekten. Şimdi bir bakalım ne diyor? Kendini kanıtlamaya ihtiyacın yok. Tamam, şimdi işte bakın nokta atışını bu kart yaptı. Aslında bütün açılımı bu. İşte bu yüzden seviyorum. Az önce dedim ya arkadaşlar. Bütün açılımı bu kart şak diye böyle damgaladı resmen. Şimdi burada kendini kanıtlama ihtiyacın yok diyor. Siz az önce bahsettiğim bu gereksiz fedakarlıkları, kendinizi öne atmayı, kendinizi üzerinize gereksiz sorumluluklar almayı, cömertlik olarak kabul ettiğiniz ve aslında yanlış bildiğiniz şeyi, çünkü cömertlik bu değil. Kendinize karşı cömert olmalısınız. Kendinize karşı dürüst olmalısınız. Bakın iki kartın bağlantısı. Eğer bunları bilinçli ya da bilinçsiz, yani bilinçaltı düzeyde ya da bilinçli düzeyde kendinizi birilerine kanıtlamak için yapıyorsanız, bakın çok önemli, çok bir şey söylüyorum, gerçekten çok önemli. Bunu dikkatle dinleyiniz lütfen. Kendinizi kanıtlamaya yönelik bir takım fedakarlıklar yapıyorsanız, yani şöyle kanıtlamak. Ben gerçekten seni seviyorum. Bakın aile, eş, dost, yakın çevreden bahsediyorum. Çok sağlam ilişkiler içerisinde olduğunuz ya da evlilik birliği içerisinde olduğunuz, hani o aile bağı olan kişilerden bahsediyorum. Kendinizi kanıtlamak için, sevdirmek için, gözlerine girmek için içten içe ya da bilinçaltında bu nedenden dolayı yapıyorsanız, kart diyor ki bak, kendini kanıtlama ihtiyacın yok. Yok, vazgeç bundan. Kendini gereksiz yere bu sorumluluğun altına sokma diyor sevgili Oğlak burçları. Mesajlar çok açık ve net. Gerçekten şahaneydi. Ben çok beğendim. Özellikle mesajların bu kadar spesifik olması şahane bir şey. Sizlere harika bir Şubat ayı diliyorum sevgili Oğlaklar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like and subscribe.